Joto no lamchak sa wo YouTube channel di khe ye, ang tini yo nang buskang wo ma phaiphi ha. Mami khe salnoima nang buskang wo ang phaimai ya ong thanngmo ni baoh panda wo. Khe tini yo khe, nang buskang wo ang sa ni hing choungmo khe, nang skang phuh wo Bru Academy hing ye nang YouTube channel mai ou. Abo khe Rajaha ni Khupo hing se taoh khe channel slái ye thanng ha. Aro bo ye, nang maiphi nai bo channel ni khupo uchih ha choya khe ye maiphi nai, aro bo ye tini uchih ha no sakhlai khnari ou. Joto suh Bru Academy channel no nai ye, akhe subscribe khe ye tongsonai, naisao tongnai rao no ang kabo phi ou. Rajaha ni Khupo se ong ye thanng ha, bo channel no slái him bo ye. Aro bo ye nang jater jat naisonma, nang no kabo ou. Akhe chini ksung kaukma ni sa ang raisa nai hingmo dei khe tini sirin chumo ma le. Skang phuh wo chung headman, 1880 wo, 1880 son no, aphuh wo headman chánai rao, mujadar chánai rao, skang wo pho no ang sa ha video wo. Are pho tini yo khe, bangma khe abo headman chánai rao ni gusti tong hing chung simo ma le, Dergang Haphai ni, akhe Dergang Moyol ni Kanchanpur klái ou, Dergang hingmo khe. Aboro ni chung si ou Onek Rai headman ba Thagurchan. Bo ni bongso tini yo pah tongpai ou, details buskang wo mai nai. Akhe Gondasora wo ni headman hing ye chung si ou. Gondasora wo pho no tong ou. Headman ni gusti abo dei ma rao mai nai, mmung le sasi ya. Akhe Assam wo pho no tongphi ou. Ada khe bo chini Bru ya hing nai, bo no le ang mmung saphi nai ha, tang phuh keha le sa ya. Taoh wo mung sa ni hingmo ma khe, Sukhiram Ruaja hing ye naima. Abo, bini gusti rao pho tongpai ou tini yo. Aro bo ye, bodeima khe ye tre bangma tong ou. Ksung kaukma no ang boro nching kchaihmo le joto no. Ksung kaukma no chung rtuh nai. Akhe sakhouh ye chung khnalaimai khe ham nai. Je maimo jora wo le kthamo no chung sakhouh ye khnarimai khe ham nai. Akhe kthai pai ya ongnaima no khe ba le, sakhouh ye khnari ya mani khe ye, baihso khe ye kaurkeh bai khe bo no sa ye, kaktoing ye ma tongmo rao pho no tong ou. Are bo ye ksung kaukma chung sanai thanng khe, sapaimaimo pho tong ou, akhe sapaimai yama pho no tong ou bangma. Are bo ye tang phuh samo kaktoing ye satma pho tongphi ou, akhe rkeh ye satma pho no tong ou hing ye, baihso baihso khe sa thanngma pho no tong ou hing ye bodei khe nuh ou. Are bo ye tini yo headman joto suh chá thanngnai man le khrouhbroi khrouhba tui le abo bini bsa bsu, borara sikrung ye tini jora pho kthang tongpai ou, akhe si pho no sipai ou. Are bo ye, joto no ang bo short khe ye tini yo video rao nang buskang wo phaimai ya khe ye nougkha salnoi ong thanngmo ni baoh panda wo tini no wang khe le tre video le khe ya. Are bo ye tini bo kau samo bai khe se sa siri ye, short khe ye sam se. Are bo ye bo no naisao tongnai rao, nang subscribe khe nai, akhe comment khe nai nang no kabo phi ou, ada khe bo le comment khe mai ou. Mang bo ye channel slái thanng mi, ya bodeima comment pho no nang khe mai ou. Ang skang pho no nang no sasao ye tong ou. Bru Academy YouTube channel le slái ye thanngnai ha hing ye, option kenoi khe channel no sasaomo tong ou. Are pho, boro wo lamo khe Rajaha ni Khupo hing ye se, bo channel ong ye thanng ha. Bru Academy khe, slái ye thanng ha. Are bo ye nang joto no, tre buskang wo choya khe ye krung ye nai nai ni baoh panda wo ang kchaih ou. Bo kchaihmo ni loge wo joto, bai ni channel no nai tongnai rao no ang khakchangmo yaphaih ou.